Ah, 10 lah, Bren. Ah, cewek motor itu ni. Duduk ini dulu. Aduh. Aduh. Duduk ini dulu.